Wow. Didn't know. Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau, croeso yn ôl I PopT. Lle heddi mae gennau fideo eitha funny I chi heddi, a sa'n gwybod sut mae hyn yn mynd I fynd. Oherwydd, mae PopT di anfon draw hen clips o archives S4C. Llwyth o clips random dwi am wylio am y tro gyntaf a rhoi fy ymateb iddyn nhw I chi. Cyn oedi mwy, gadewch I ni edrych ar y clips yma. Wow! Angon! Chi'n gwybod beth mae rhaid I chi wneud cyn I fi ddechrau? Please gwasgu'r bwtwn tanysgrifiad na, ro like ar y fideo yma, gwasgu'r gloch a rannwch gyda dy ffrindiau, right? Right, oce. Ydyn ni'n berwd amdani amser I weld y clip gyntaf. A'r teitl y clip yma sydd gyda fi fan hyn, mae'n dod yr holl ffordd nôl o 2015. What? A'r teitl y clip yw Jane a Jim. Sy'n syniad fi pwy yw'r una, ond gawn ni gael look. Delta thyren, Moo! A meh. Synnau fferm, ffantastig, Jim. Oh. Guys, fi newydd edrych yn ôl ar y sgrin, ond mae fe'n... Oh, mae Jim yn edrych yn scary. Gloi! Ar ei hole nhw! Mae'n y byd sy'n redeg fel na! What? Os oedd rhywun yn dod mewn fan hyn a ddwy'n ffôn fi, right, y redeg ffordd dyma sut mae pobl normal yn redeg. Ond os chi'n Jane a Jim, dyma'r ffordd iawn I wneud e. Dwy'n y ffôn. Hei! Didn't know. Hilarious. A dechrau da, swn i'n gweud, swn i'n rhoi clip yna 7.5 allan y 10. Alright? Oce, un arall, un fan hyn o 2013, ac un o hwn yw cymalau bychain. O, swnio'n neis, dde? Un I mi, ac un I ti. Un I mi, ac un I ti. Beth? Bobl dim rhannu. O, bobl sydd ddim yn rannu. Sut mae fe'n sioct? Beth? Dwi'n ateb i'r cwestiwn ne. Yn amlwg, dwi ddim yn deall sut I rannu yn iawn. Dwi'n dychmygu bod e'n nightmare I bod yn ffrind I fe. Yn amlwg, mae hyn yn digwydd trwy'r amser. Ti eisiau rannu? Yeah, of course. Ti yn gwybod sut I rannu nawr? I ti? Cos cofio tro diwethaf? Yeah. Ydw? Yeah, o'n I wedi bod trwy hyn cwpl o weithiau. A tro diwethaf nes ti ddwy'n... Gwranda, fi'n gwybod sut I rannu. Right. So fe'n anodd. Alright, okay, fine. Okay. So, un I fi, a un I ti. Sgôr i'r cymalau bychain, oedd yn oreit, so ni'n rhoi 6 allan o 10 I hwnna. Oh, yes! O'n i'n caru'r raglen yma, pan o'n i'n fach. Dwi'n erioed I gwylio fe yn Cymraeg. SpongeBob y pan sgwar. Dwdlidwdlidwdwdwd. Iawn, hoffech chi sglodion hefyd? Okay, wow. Mae llais Squidward yn briliant. Licech chi cael sglodion? Sa'n credu fi'n barod I gwylio'r holl raglen yma. Okay, nai. SpongeBob washi, gyn I ofn fod hwn... SpongeBob washi. I love it! Fi gyflwyno ni na. Fi yw Caradog Cranky, perchen o bwyty hynny. Caradog Cranky. Oedd hwnna'n ffantastig. Dwi'n lyfo SpongeBob ty beth, ond tro gyntaf fi gwylio fe'n Gymraeg, a nes I mwynhau yn fwy. Dwi am roi 9 allan o 10 I SpongeBob pan sgwar. Hoce, clip a fan hyn o Donna di Reidi. Gawn ni weld beth sy'n digwydd yn y clip yma. Yma? Come on then. Boneddigion a boneddigesau, rhowch croeso enfawr i'r un, yr unig un, Miss Sally Mally. No! Wel, mae hyn yn nuts. Mae tasau bod na multiverse yn S4C. Crossover ddau fi, Donna di Reidi a Sally Mally. Meddwl bydde fe'n edrych yn well mewn oren, ond
Pawb at y peth y bo? Gwranda, a paid y busnesu. Don't be nosy. Oedd yn eitha cool, nes i joio hwnna, dwi am roi 6.5 allan o 10. Da iawn, crossover eitha cool. Oce, yr un nesa yw penod o larfa, mod 2 funud yw e, ac enw'r penod yw lemon. Hei! Pwy di'n galw lemon? Oh, chill. Oh, oh. Dwi'n gweld llyged fe wedyn. Dwi'n licio fe. Trying to hold it together. Gweld nhw ar y chwyd. Dwi'n dalig at ei gilydd. Hilarious. As far as it goes, oedd hwnna'n, nes i actually mwynhau hwnna lot, oedd yn really funny. Hollol nuts though, like energy bonkers. Dwi am roi 8.5 allan o 10. Di hwnna? Do iawn? Oce, ta, wedi gorffan sti. Oce, so dyna ni wedi gorffen gwylio'r clips i gyd. Oedd pethau'n really funny, really hwyl, ond yn fwy na dim byd, oedd pob peth just yn really weird. Ac yn silly. A dyna sut ni'n licio fe, fe. Ond guys, mae angen enillydd arnau. Mae rhaid i fe fynd i SpongeBob Pansgwar. Dwi'n fan mawr. Ond ni, gobeithio chi di joio'n gwylio fi yn edrych ar y clipiau yma ac yn ymateb iddyn nhw. Ac please cofiwch i Tanysgrifio i PopT, thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch am y notifications, alright? Right, na i weld chi gyd y fideo nesaf. Fi'n hwyr nawr i mynd am gydno, so well fi redeg. Ta-ra, guys! Fi dod!